Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang kami muliakan dan saya takzimi Bapak Bupati Pinrang. Beliau adalah sahabat kami di Nahdliyin. Saya doakan beliau, kita doakan bersama, walaupun amanah yang beliau emban tidak lama, tapi semoga itu menjadi asbab untuk mendapatkan keberkahan, bukan hanya beliau, tapi juga masyarakat Pinrang, insya Allah. Seluruh pejabat yang membersamai beliau, ada Bapak Asisten, ada Bapak Kepala Dinas. Semoga pejabat-pejabat pemerintah kita itu selalu dipautkan hatinya dengan keberkahan masjid, insya Allah. Yang kami muliakan Bapak yang mewakili Bapak Dandim dan Bapak Kapolres, yang mewakili Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, Bapak Camat, Pak Lurah, seluruh pejabat pemerintah, dan ibu-ibu majelis taklim, para alim, para ulama, para kiai, para imam, dan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, terkhusus kakanda sahabat selaku ketua panitia pelaksana. Saya sebenarnya beberapa bulan yang lalu beliau minta waktu, saya tetapkan malam ini karena ini pun saya khawatir karena tadi malam masih dari Jambi. Jadi, alhamdulillah bisa bersilaturahmi pada malam hari ini. Ini peringatan Maulid, sitongenna iyaro tau mammaulu'e pakengkaki jama-jamang, nasaba lima passala melo ilolongeng. Nomoro siddi, melo iyappitang laipannessa pappuji marajata lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasaba iya tau maladde'e mappoji lao ri Nabitta, sibawai matu okko suruga. Jadi sitongenna tu tau mammaulu'e tau mario lokko Nabitta. Tapi iyaro tau de'e nammaulu, tau mario matokko Nabitta, mitaumi pigau jama-jamang de'e nassuroang langsungi Nabitta. Jadi iyako engka tau de' nammaulu, mitau ittama ranaka. Iya tosi iyaro tau mammaulu'e melo ittama suruga. Kira-kira kenri siruntu. Ya, iya. Jadi, iya nengka tau mammaulu tu macinna ittama suruga. Tapi iyaro tau de'e nammaulu, mitau ittama ranaka. Iya. Jadi, insya Allah siruntu moki matu. Jadi, iyaro tau de'e nammaulu, maka engka matokko je pale. Kemudian, magi na syafaatna Nabitta maladde ibutuhkan? Nasaba untuk tama suruga, dua mi goncinna. Dua mi goncinna suruga. Nomoro siddi goncing ko meki tama, pammase. Jadi hakna Puang Allah Ta'ala iyaro. Degaga iyatu makkeda seko ibadana iyanu tau maja sipa, tau maga. Iyana iya maseko Puang Allah Ta'ala, ina isa suruga ya. Iyanatu nengka wanita WTS, madakkami napinu naipatama suruga. Tania syafaat iyaro, pammasena Puang Allah Ta'ala. Urusanna Puang sibatanna, tania urusatta iyaro. Yang kedua, engka to tau makkunrai ahli ibadah, moto massempajang penni, rajin beribadah, tapi manrei naganggui coki, natongkoi cokinna, nallupai lega patongkona, mate maliwasa cokinna. Ahli ibadah, tapi tama ranaka, nasaba macai Puang Allah Ta'ala napakkuaro makhlukna. Hati-hati ki di pappiara manu-manu. Wala memang nih ya. Itu kuncinya. Jadi jalur masuk surga itu dua. pammase, hak prerogatif Allah. Iyanatu nakkeda ko hadis qudsi, engka tau matu ko esso ri monri makkeda Nabitta, "Tennia ummakku iya Puangnge," tapi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Atakku Muhammad," maka dia akan masuk dengan rahmat Allah. Tapi engka to matu tau makkeda Puang Allah Ta'ala, "De wisseng iya Muhammad," makkeda Nabitta, "Ummakku Puang," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Patamani suruga karena syafaatmu." Ini kuncinya. Nah, iya syafaat e tabbage-bage mopa. Engka syafaat khusus, deni tilokko naraka, naiduppai okko Nabitta. Dua tellu paddoangeng uruntu ko kitta e berdasarkan hadis. Iya ko iyaro ibaca, leteng assalamakeng. Ijemput ko Nabitta, termasuk kalimat raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nigi-nigi baca akkatellu atau akkapitu naseng Nabitta, iya renreng limanna tama suruga. Itu janji Nabi. Yang kedua, dalam tafsir As-Sawi, itu tafsir kecil, Imam As-Sawi menjelaskan dua ayat terakhir Quran Surat At-Taubah, ayat Al-Husni, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Akkapitu ibaca ko elei, akkapitu ko areweng. Yasengnge areweng, iyana pura assara wedding ibaca, pura mangaribi wedding to. Apa sore itu pagi dan petang, idi mani bawang, kega wettu tonroi. Tapi akkapitu. Iya. Itu juga jalur mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka to ijanji syafaat tau massalawae akkasiratu ko wenni Juma'i. Ijanji itu ko Nabitta. Jadi siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat, hadis ini dari Aisyah, maka Rasulullah akan memberikan syafaatnya kelak di yaumil akhir. Nasaba iyatu salawa'e engka jempui. Iya ku ibaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, saya pakai Sayyidina ya, yang tidak pakai Sayyidina tidak masalah. Namun makna Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, cocok mato. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Iya mimpai ubaca iya Sayyidina, nasaba saya masih mengikuti penjelasan mursyid kami. Biasa ubaca Allahumma salli ala Muhammad, nampareng naseng. Iya ji tu Muhammad makai kah? Muhammad Akbar, Muhammad Yusuf, Muhammad. Iya ko makkadamu Allahumma salli ala Muhammad, desa kali Muhammad niga muaseng tu. Iya ko makkadako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, manessa Nabitta. Dari situ saya selalu membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi pun tidak salah. Tidak masalah. Kemudian, iyaro ko wenni siningngi to massalawa, tette engka malaika mantara, engka to ko kiburu'na Nabitta tajengngi untuk menyampaikan. Setiap kita bersalawat, malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, malam Kamis, tapi engka ciddi wenni naseng Nabitta de nantarai malaika e salawat. Tapi iya mangkalinga langsung naseng Nabitta, itu di malam Senin. Langsung Rasulullah mendengarkan salawat umatnya. Maka siapa yang membacanya, na nigi-nigi baca kasiratu, Nabitta janciwi syafaat. Iya ko de tulle mala iyaro, ambil yang keempat. Kega? Iya ko bangngi tauwe, tabaliwi bangnge. Nappa massalawaki, nappa ibaca donna. Allahumma rabba hadzihi da'wati tammah wassalatil qaimah ati sayyidina Muhammadin al-wasilata wal fadilah wasyarafa wad darajata aliyata rafi'ah wa ba'ashu maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad. Nigi-nigi baca iya naseng Nabitta sesudah dia mendengarkan azan dan menjawabnya, maka dia juga akan mendapatkan syafaatku, kata Nabi. Ega pi tau lolongeng syafaat, tau purae mannippi siruntu Nabitta. Nasaba degaga nippi siruntu Nabitta diganggu oleh syaitan. Nasaba degaga jing mulle pappada-padai rupanna Nabitta. Karena jin yang sama dengan Rasulullah mukanya orang, napasellengi Nabitta, iyanatu yaseng jin karin. Jadi iya ko mannippiki siruntu neneta, itu mungkin jin karinnya. Boleh jadi. Mannippiki siruntu Nabi Ibrahim, mungkin itu adalah jin karin. Tapi ko Nabitta, tidak mungkin. Karena dia sudah Islamkan jin karinnya. Iya tona tu passabareng, iya ampai Nabitta, degaga ajo-ajona. Karena isi bayangan itu jin karin. Makanya Nabitta tidak ada bayangannya. Hikmahnya kenapa? De'na melo Puang Allah Ta'ala ko engka tau pejja iya jojona Nabitta. Tidak ada. Makanya semua yang disandarkan ke Nabi itu pasti mulia. Jamaah datang ke sini bukan karena penceramah, bukan juga karena panitia, tapi jamaah datang ke sini itu karena kecintaan kepada Rasulullah. Itu kuncinya. De'gaga idi paccarama itu, Pak, de'gaga. Hanya karena kecintaan kepada Rasulullah. Nasaba okko memettokki ro pole. Degaga sewwa-sewwa de napolokko nurna Nabitta. Iyanatu nakkeda to panrita, "Likulli syai'in min nurin Muhammad." Tungke-tungke sewwa-sewwae polokkoi nurna Nabitta. Iyanatu ampai ko bere sellengi Nabitta makkedaki, "Assalamu alaika ya Aba Barruh." Yasengnge Aba Barruh, ambo'na ruhe. Apa ambo'na watakkalewe, iyanatu ko lino. Tapi ruh punya bapak, itulah nurun Muhammad. Ulama dulu mengatakan rahasia. Pak, iyatu ko watakkale tubuh kassara, engka to nyawa, engka rahasia, makkedaki di jiwa. Kemudian ada juga napas. Iya ko ruhe tabbage. Iyanatu nengka ruh idhafi, ruhul qadim, ruhul haya. Iya ko matinroi tauwe nayakka, itu ruh idhafi. Makanya itu tau matinro yasengngi to mate. Tapi dia hidup, cuma doanya kan doa mati. Magai? Karena memang orang tidur itu dianggap mati karena ruhnya sudah diangkat. Tapi iya ko mate tauwe, lai genggam i ruhna. Iyanatu ampai nasunnakangi Nabitta majjenne ko to melo matinro. Matterrukang maki mate, manrasa gitu. Nah, nanigi-nigi tau engka jenne'na, namate ri laleng tinrona, makkedai Nabitta, maka dia mati dalam keadaan mati syahid. Iya, itu tau maupa iya tu majjenne nappa matinro. Tapi bagi wanita yang haid, tidak boleh. Karena wudu adalah bersuci, sedangkan wanita haid tidak mungkin suci. Nah, jadi makkeda, Pak, iya tu ko mabiasa ite majjenne nalo matinro, iya nami matinro na de najjenne, cia matinro matanna. Iya tosi ko de namabiasa tauwe, iya na pura majjenne, cia matinro matanna. Makotiha. Jadi, ipabbiasa topa tu alewe. Pada muiya tu tau monroe okko seddena pasae, seddena onro roppoe. Iya tu okkoe tu monro de toni mau iya tu roppoe tu makebbo. Padahal okkiro monro. Tapi iya tu tau silalona engka nalapa inga namapesse naseng japa baunna. Iya tau okkoe tu monro deni maui. Kenapa? Karena hidungnya sudah beradaptasi. Iya. Idi makkoto tu. Iya nengka tau toli mangoto mangngase nappa mammotoro tappa makkalapa inganna. Ah, begitu. Jadi orang yang terbiasa dengan keadaan, insya Allah tubuhnya akan beradaptasi. Iyanatu ampai tau panrita Nabitta, bagaimana dia hidup itu luar biasa, Pak Bu. Kadang massadda rupanna pilina nonriro nasaba iyaro kasoro'na Nabitta, pala pakaromi pasilappi-lappi nappa iyalekkai yase'na. Iyanaro nonroi matinro. Deje natinro Nabitta tu natutu'mi matanna. Apa iya ko me matinro Nabitta de najjenne, tapi nasuroi majjenne. Makkutana mati Sayyidina Ali, karamallahu wajhah. Pak, ero saya engka tu asenna sahaba'na Nabitta, engka kemana tambahanna tu? Abu Bakar As-Siddiq, nasaba alena pattongangi peristiwana Isra Mi'raj. Iya sagi tau mappattongeng. Umar Al-Faruq dari kata furqan, yasengnge furqan mampu membedakan antara halal dengan haram. Makkedai Nabitta, bikine engka nabi nautus Puang Allah Ta'ala setelahku, maka dia akan mengutus Umar. Nasaba sahabatku Umar yang paling tahu tentang halal haram. Onro naissenna, namo nanre anrewe ko de nahallala, de namelo wattanna tarimai. Pasti nalua. Iya. Iya nanu masalah, cia monro, tetta massu, makotiha. Usappa-sappa i biasa, wakku tana-tanangi makkada aga doanna Umar. Naissengi wettanna ko anu masalah. Engka tau panrita podangnga, tapi de poruntu haddesana. Makkada iya tu Khalifah Umar, iya namelo manrei agagae nabaca iya tu bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, akkapitu. Nappa nanre, iya ko anu makalelleang, massu tu. Iya. Tapi depa ni pabbiasa manre nu makalelleang. Iya ko to mabiasa manre nu masalah, namu ibaca kasiratu de to nassu. Nah, makkada ibaca kasiratu de na massu monro maneng mi laleng. Iya, jadi ipabbiasa topa. Iya. Jadi itu kongka. Pada mi tau mappakeangnge, tuli mapaccingnge pakeanna. Ina iya nengka macarepa, tettai makalelleang. Nasaba mabiasai mapaccing. Iyo pu iya tu tau sijemmu e memang sibawa olie gommo e da. Panno mana je lettu do cilinna makko mati itu nasadding. Iya kan? Jadi begitu juga dalam kehidupan. Iya. Dosa e makko to tu. Weh, iya ko tau tuli magala metto makkibua dosa. Nangga biasa mi. Tapi iya ko tau dena ba magala makkibua dosa. Nappai anu cedde, tetti ni wae matanna. Iya, begitu. Begitu juga kehidupan. Kemudian, iyaro Nabitta, engka to sahabat Nabitta, Sayyidina Ali diberi gelar karamallahu wajhah, yang dikeramatkan wajahnya oleh Allah. Magai, menurut riwayat, Sayyidina Ali, de nengka nitai kemaluanna selama hidupnya. Niki. Jadi tidak pernah melihat kemaluannya secara langsung. Ya, makanya dikeramatkan wajahnya. Yo pu idi, namo anunna teme tu mitai. Onro tona de name makarama. Iya, itu. Jadi situ kuncinya. Jadi itu khususnya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkeda Sayyidina Ali karamallahu wajhah, magi uperhatikan ya Rasulullah, de tajjenne idi. Natassurongeng, makkeda Nabitta, "Memang Ali. Iya ko iya matinro ututu'mi matakku, tapi de nappettu atikku massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala." Iyana de nirulle maccori, Pak. Karena kedudukannya sebagai Rasul. Hatinya terus terjaga, hanya matanya yang diistirahatkan. Iya ko engka tau melo maccorie, duampenni mi namalasa nyarang. Kenroi melo lao na de namabo. Iya. Biasa wakkutanang ko tau panrita ya, Pak, Pak. Saya itu kalau ada ulama kadang minta ilmunya. Pak, engka gurukku, saya punya mursyid itu, tassijammi tinrona ko wenniwi, sitengnga jammi ko essoi. Tapi memang hati-hati betul. Apa namo sandala'na nabawai lao masigi'e, pole bolana, de natama ko pakaranganna masigi'e. Okko mi yolona palla'na masigi'e nataro sandala'na nappa majjulekka tama. Biasa taneka, magi de dipatama sandala'e naseng. Iya timbunanna masigi'e na passidekkana tauwe. Maddekke kammai okko palla'na sandala'ku narewe lao bolaku de ulle pertanggungjawabkan okko yolona Puang Allah Ta'ala. Yopo idi namo asenna masigi bawa torrewa. Ega. Sandala jenne, sandal wudu na bawa mana, na paruri mana lo bolana. Iya, ini ulama kehati-hatian. Iya mana utassela, Pak, Bu, engka mana siddi riwayat ubaca, makkeda engka tau tertunda tama suruga 500 taung ettana gara-gara didi pala pakaroma. Apa laowi okko bolana sahaba'na manre daging unta, naitona daging unta, natakko engka daging tassilli okko isinna maggoro'e. Rewe'i lao bolana, dare'na tauwe nola mappasilesu. Natoli taggalai iyaro dagingnge, leppangngi seppi di palapa karomana te nassillikeng isi. Itu yang menyebabkan tertunda masuk surga 500 tahun lamanya. Maga paidi lassena tei coba bawang. Lalo ku yolona pabbalu canggorengnge najeppu bawang. Iya. Ini yang fatal, Pak. Macawe pasae. Upasengi, lao kammaki mappasa, natakko engka balu-balu, weddingngi coba, aja talangngi aleta. Dilarang dalam agama. Namo makkeda pabbalue weddingngi coba, de nawedding. Pekko carana? Ipappalai limae, alena pajeppurengngi, nappa hallala. Yopo idi. Nappa nanre nasawi cukka paga. Padahal macam ro. Lette si matu majeppu si de metto na melli melomi manre. Iya. Jangan biasakan. Tania ko pasae bawang, namokko masigie, mabbage nasi kotak i tauwe talai dua. Nakenna to laleng iya tu. Nakenna. Siddimi hallala, iyaro taccipie, hati-hati ki. Iyanatu matu maccipirengngi okko sori munri. Nanrei anakta de namelo madeceng. Kullu lahmin nabati min haramin fannaru auladin. Tungke-tungke anu harangnge tamakko watakkalewe api naraka pasussu. Tette mapettang macarepa. Aja lalo tapabbiasai. Makanya dalam ilmu tasawuf ada dua. Engka yaseng hallala, engka yaseng mabbarakka. Iyako hallala, anu manessa. Tapi yasengnge anu mabbarakka, anu mapaccing. Napalennekengngi tauwe pella. Hallala, iyako napersilahkangngi, mabbarakkai. Itu yang perlu kita hati-hati. Makanya ulama sufi itu hati-hati betul. Leppangi warungnge manre, nawaja jolo, purapi nawaja nappa manre. Apa? Aga ko matangangi manre nakeddaki nanre tamate? Tamanessa nu haram. Nasaba depa napura waja. Mega tokko penra pappa botting. Maega. Iya ko laowi pasae mabbalanca makkedani catakmui jolo. Masalah tu iya tu. Karena dia bukan utang, makanya saya tuh jarang makan kalau ke pesta pernikahan. Jarang manre. Nasaba itu bukan piutang, tania inreng. Nasaba iya ko inreng, podangi. Catakangnga tanggala sekopi wajai. Itu utang. Iya ko makkeda catakmui jolo. Tidak ada akadnya. Hati-hati ki, Pak, mega makkunrai makkuaro, ko kampokku de to ko penra de. Makanja tau penrangi, makanja. Iya. Hati-hati ki. Jangan biasakan makanan masuk itu tidak jelas. Nasaba naganggu ibadah. Makkedaki meloki khusyuk. Naiyasengnge paccing eppa, an-nadhafah, at-tuhuru, at-tazkiyah, az-zakah. Ini Baznas ada. Iyako makkeda an-nadhafatu minal iman berarti carepa. Iyako at-tuhuru syatrul iman berarti hakikat. Iyako at-tazkiyah berarti ati. Iyako az-zakah berarti waramparang. Iyako engka mabbicara mapaccing, eppa-pa nappa mapaccing tongeng. Eppa-pa. Carepana waramparangngi ipaccingi, makkedaki sekke. Carepana ati ipaccingi, makkedaki tazkiyah. Makanya makkeda tazkiyatun nufus. Iyako paccinna atie, iyanaro riaseng tazkiyah. Iyako paccinna hakikie, iyanaro riaseng at-tuhuru. Iyako paccinna laherangnge, yasengngi an-nadhafah. Paccing carepa, makkeda an-nadhafah. Iyako hakiki, iyanatu nakkeda to panrita, iyako purai mupake mabbelle jenne'mu, aja mupake massempajang. Macarepa iyatu. Iyana pura naipake mattittok, goya-goya. Iya. Kaya mega makkokkoe. Makkeda kaji ya, masolang memenni generasi. Nasaba magai iya biasa senam pagitta idi jalan di tempat mi bergerak tangan. Iya makkokkoe senam paginna te orina mani kedo. Iya, poncinna mani kedo, dena na kedo, limanna tuli makko mani. Tania olahraga sanna iyaro. Negara. Nah, ibu-ibu e na mega masolang. Iya. Tania na je tau malolo, tau matoana. Iya. Apa te? Dena yattengi olahraga, tapi iyaro olahraga aja na iya makkasolangnge. Iya, deni yattengi de. Agama memerintahkan supaya fisik ini kuat, tapi aja na makaleleang. Iya. Olahraga maggolo, maggolo ki dena marigaga. Na iya paggolo itu ka aroane maggolo ka auratna aroane we uttuna mi gangka posina. Cocok ni. Itu kare. Pokokna televisi e. Iya ko aroane makkelong, majjasa masulara lampe, maka kanja, makko setengah. Padahal auratna cedde mi. Sisenna menre makkunrai, la haula wala quwwata illa billah. Magi je nang kasulara cedde mani makkenna na de na peccu. Itu kare. Iya, mappata sela-sela na iya. Na asera pulo, na asera setanna. Iya ko ite genna ni 100, apa namu idi setattona. Iya, mapparingerrang ya. Iya nakapang ya namassu alena pangulutta Hujjatul Islam Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, makkada yang banyak penduduk surga adalah orang bodoh. Orang tidak pengalaman. Iyanaro mega isa'na surga, walaupun hadis ini dianggap hadis dhaif. Magai, iya nengka tau HP na HP kome-kome mi, iya tu salama. Iya. Na HP kome-kome, degaga TikTok na degaga nunna, iyanatu maupe. De nengka nalo jokka macone maka bela kotonga mitu boleh mallau lisu lo masigi, makura dosana. Paggalungnge de nasiaga dosana, pabbolana mi nalao galungnge, napole na galungnge matakko rewa matinro ni, makura dosana. Tapi iya idi mai Muhammad Rasulullah. Idi na ustaz e, iya napa maderri takkajenna-jenna. Makkedai, iya memang tona degaga istighfar khusus ipake masolangi. Masolangi. Iya paggalungnge nalao siruntu galunna aga mena itakkoro degaga. Iya, rewa lao bolana manre matinro di kupurai, makura dosana. Iya idi, iya bangsanaku napahe, maccenne, mappasawa ni maga, noko pasawa engka manenni setang. Nosiki engka. Jadi memang agama memerintahkan menundukkan pandangan. Iya, jadi itu berat sekarang. Makanya upasangi, iya to tu ampai kapang tau bodoh mega tama suruga nasaba ko engka gaga najama na de nissengi, de to nakennai hukum. Makkeda, mamu jama iyaro, makkeda de wissengi. Makkeda larang, salama, iyo po ustaz e. Naisseng makkeda masalah iya, tapi iya najamai manessa tama ranaka. Pak, lai pappe ulunna makkeda iko misseng mupi gau i. Iyo poko tau de nissengi matu, Pak, ditane makkeda mamu jamai, kede wisseng, kede de nawedding, makkuami tu Pak dissengku. Iya salama i. Jadi makanja to tu tau bodoh e, Pak. Masija tama suruga. Iya, kanja. Iya, jadi, kemudian, rewa kape mangonna. Iyaro nabitta, kan macinnaki lolongengi syafaatna to. Iyanaro na upodangi, dua rupa motu syafaatna, engka syafaat umum, engka syafaat khusus. Engka to syafaat anak makkunrai, okko haddesae. Makkeda nabitta, nanigi-nigi tau salai dua atau tellu anak makkunrai ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Iya. Iya idi aroanewe anakta sabarani. Apa anak makkunrai ni. Jadi iya ko aroane mi. Enda de na kapala korang manci tau panrita. Tapi semua anak tetap mabbere syafaat. Syafaat pahala mi asenna. Massempajangngi anakta, malolongeng tau matoae. Massidakkai anakta, malolongeng tau matoae. Iyana riaseng pahala syafaat, bonus pole ko anak'e. Makanya pegaiwi wijatta. Aja na tadduami. Ya de usapaka iya tu KB we makkeda dua anak cukup. Ako ciddi kido, ciddi gimpe. Aga mita rennuang. Nah, de. Pegaiwi ko melo wijaji. Iya. De, na iyami tu naporio rennu Nabitta pole ko umma'na megana, megana keturunanna. Iya pegai akibua mui, mega toje tu tau naseng, aga naipanreangngi, aga wajarangngi massikola, maje nengka iyaro murusu. Na iya kewajibanna Puang Allah Taala ko napajaji atanna, pasti natanggung dalle'na. Aja tamaselang, engka tu manu'e he, ta 20 anakna no cicca manre maneng mo nappa menre. Masa maneng engka mitauki idi taciddi mi anakta 3 taung. No? Makkareso lettu tengnga benni. Apalagi tu pattassie. Mau pedde lampunna lari to. Iya to. Iyanaro kapang naseng gurutta pallellu dalle. Iya, maega tu to mallellu dalle, Pak. Oh, de natennang. Saya sering sampaikan itu. Mega biasa jamaahku makkutana, "Pak Ustaz, magi ero sempajangnge de dipasipulu bawang?" Tapi kasi pasipulu, nasa cica na jama na maneng. Iya, bettuanganna okko misalnya ko nasubue, lai jama manenni okkoro. Cica na magi de napasipulungi Nabitta. Ciddi na wettu ni onroi jama na daripada panrasa-rasaki bettuanganna. Mallo lisu. Makkadaka ide, makkuiye. Iyako pakkasiwiang naicicengi, pallawangenna iyaro matu, madosaki, dega passussunna. Na iya sempajangnge passussu. Iya, agati lao na makkeda, okko dio cemmeki, letteki cemmeki, akkalimaki cemme lalenna siesso siwenni, masa mana macarepa. Iya. Ah, iyanatu nappagguruangengngi Nabitta, tapi tania sempajang bawang, ah. Namo jenne'e pallegga dosa, istighfar pallegga dosa, lasae pallegga dosa. Pa makkeda itu Nabitta, siesso siwennimi ummakku nakenna lasa, semmeng, sitau dosana nalegga Puang Allah Ta'ala. Makanya Imamul Ghazali ko de namalasa lalenna siulengnge terri, mitau iko nallupai Puang Allah Ta'ala. Iya, ji, iyo poi di kapang, iya nato uleng-uleng malasa. Tappa to makkeda maga bawang ya ji Puang. Tappa Puang nasalahkan. Gitu. Maga bawang ya, padahal barakka'na lasa pallegga dosa. Bahkan makkeda Imam Ahmad bin Hambal, degaga lasa maladda uddani kecuali menggigil, magerring, yaitu menggigil, tenre, nasaba hanya penyakit ini yang tembus ke semua sendi-sendi dan tulang. Iya. Bayangkan ya, Pak. Jadi, sukkuruki, assempajang sunna, sujud sukkuruki ko malasai. Engka moga sujud syukur ko malasai? Degaga. Tacoba gare. Kalau dalam tasawuf, Pak, lau coba gare, tabali manengi gare. Ibali, ita manengi sisi sebaliknya. Iya ko engka tau paujaki, engka tau calaki, engka tau petanna majaki, aja tamacai. Nasaba magai, iyanatu dalle loppo. Magi na dalle? Nasaba makkedai Nabitta, orang yang teraniaya itu pintu langit terbuka, bisa dia berdoa langsung tembus. Jadi sitongenna iyako engka tau aniayaki, nalemmi tu hadiah Puang Allah Ta'ala supaya tembus si paddoangetta. Jaji attarima kasihki ko engka tau paujaki. Coba kira. Kalau dibalik to, ibalik siwali'na mana ita. Aja ni ita pole yolo, pole monri. Iyanatu nakkeda cari hikmah di balik musibah. Bettuanganna de tu nakkeda cari hikmah di depan musibah. De, di baliknya, i monrinna. Ita kira. Yang kata paujaki, lette maneng tu decenna, lokko idi. Kene ite rekening amal, Pak, dega silonjok-lonjok itu tak transfer tama, ko napaujaki. De nalette dosana, decenna mi lette. Nappa, nala matu dosata tu. Nappa ni tabbuka tu pintu na langie, supaya kita doata langsung tembus. Jadi itu ampai Nabitta ipauja, justru dia berdoa. Nasaba fasilitas khusus yalengngi ko Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau teraniaya, maka minta langsung, karena itu yang tidak ada menghalangi. Iya. Kemudian, sibalikanna sigare ita. Jadi jangan lihat dari depan. Magi narekko to masussa, ya toh? Engka sussa poleiki. Kadangkala nanti khusyuk dalam ibadah, narekko engka masalah. Iya ko makanja ilakkainna, makanja anakna, oh dega, manontomi matteru. Sininna sinetron napala mana judulna. Laomi murekreasi, oh maccanne rekreasi. Tapi sisenna maccanri lakkainna, nappai moto massempajang tahajud. Ya toh? Nappai moto massempajang tahajud. Wah, maka kanja sikirina, subhanallah, subhanallah, magai maccanringi lakkainna. Jadi carana Puang Allah Ta'ala, Nabale i nikmat e, tapi nikmatnya menyakitkan, tapi sitongenna pammase mato, nasaba dena to macawe oko Puangnge, kene dena paturung iyaro. Itulah doanya Nabi, "Panggil umatku dalam keadaan senang, ya Allah, kalau dia tidak datang, ollireng masussaka supaya dia tidak jauh darimu, ya Rabb." Nalengi dalle, passui sekkana. Sekka, wakka, sekke, rekka. Caweka tu. Iya nengka pasa nanre api, masala-salai sekkana tekko tu. Apa iya tu apie, de natunui ko tennia roppo. Iya. Iya nengka roppo, nanre api. Iya ko dega roppo na namo tatunu cia to nanre api. Iya natu nengka bola de name nanre api, engka toko de name nanre api, nasaba dega roppona. Namakkedai passui sekkana waramparammu, namapaccing. Iya ko engka agaga ilegga namapaccing, berarti roppo iya tu ilegga. Iyanatu nakkeda iya ko makanjai sekkana, de nanrei api. Ita digare Nabi Ibrahim e, de nanrei anrewe ko de nassidekkangi, maka laitunu 40 essona 40 wenninna ko apie, de nanrei api. Tapi okkomi apie monro, nasaba sipa'nami apie mattunu, anu macarepae mi nanre, namapaccing Nabi Ibrahim, naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na mattunu e. Lino de nanrei, lettu pa sori monri maladde. Iya. Nah, jadi pabbalu e pakanjaki sekkata. Pak mega tu tau nallupai sekkana. Iya, tuli maddeke, maddeke. Paggalung maka dareke. Iya, nasa de nasiaga iduppa. Aja nangka de nasiaga naduppa. Na tellu pante mi napanona 10 karung naduppa. Iya kene 10 karung mupanona apa tellu pante muduppa, wedding ko maddareke. Iya. Namaka natu iya nalengi Puang Allah Ta'ala. Oh, dari maddareke, Pak. Namega paggalung ya madari podanga. De nasiaga iduppa, Ustaz. Kak siaga memang je tapano. Nasa tellu pante, pada saya tellu duppa nasa 10 karung lebbi dah. Maja na kamu asa de nasiaga. Na tellu pante mi tu mau mupano, na 10 tu karung lebbi muduppa. Iya kene sibalikanna, 10 karung mupano, napa tellu pante muduppa, dareke no. Nih, kadang-kadang kan begitu. Iya. Na iya pappedalle'na Puang Allah Ta'ala, Pak, de nilureleke. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kega pappedalle'na Puang Allah Ta'ala de tasukkuruki. Tacoba digareng rewekka matu. Alaki kalkulator. Nappa tarekeng. Iya matakku e, meloka balu i 1 miliar. Atau tau kino ko kalkulator e. Doccilikku 3 pi miliar nappa balu, tattu soko kalkulator e. Ingakku meka balu i 1 miliar, tattu soko kalkulator e. Mappammula yase lettu yawa tarekeng, de nalai nomoro'na kalkulator. Pappedalle, pabberena Puang Allah Ta'ala. Iya, idi tuli iya miro mabelai ita, nyameng payanu, nyameng payanu. De na manyameng, nyameng payanu naseng mangoto baru. Idi mi makkada, na mapeddi ulu mato iya tu. Makkada mangoto baru naseng. Mapeddi ulu tu sappa, pakkamaya cicilan. Iya. De to namega makkunrai ko mega inrenna. Oh, alhamdulillah, de to namega. Mudah-mudahan yang kayak hadere okkoe, napaleppa i Puang Allah Ta'ala sija inrenna. Oh, mega. Maega na makaro ega mangabing. Berarti mega maneng inrenna ye monri. Aja tassakka. Idi matoa tu mangaming. Jadi, makanya saya wasiatkan, engka motu pa amalan nappagguruangeng Nabitta, insya Allah, insya Allah. Leppa inretta sebelum mate. Insya Allah. Engka tu amalanna. Lima tu agaga pa ikodong, nomoro siddi passidekka. Aja tasalai passidekka. Dua passidekka tu makanja ladde. Yang pertama sedekah subuh. Magai nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Malaikat penjaga malam engkai, malaikat penjaga siang ketemu di subuh hari. Iyanatu ampai memma tinrona tae ko subuh karena malaikat yang memberikan resonansi sakinah. Iya, iyanatu ampai ko meki mita tau mateppa, laoni massempajang subuh. Makkeda Buya Hamka, ko meko mita tau mateppa, laoko masigi ko subuh. Tapi iya ko meko mita selleng, laoko ko lapangangnge ko malleppa i tauwe. Iya. Jaji ko selleng me muruntu, laoko malleppa. Engka maneng ko tu sirpulung, mabbaju baru, maraja kata bere'na, tapi de nappuasa. Itu, iya mani tambah ya. Buya Hamka. Ya. Jadi, kemudian, kega wettu iya tu ampai iya nengka malaika, tetap magampangi matinro. Kega wettu subuh, magampangi matinro karena kelompok malaikat bersaf-saf. Yang kedua, hari Jumat, ketika khatib naik di mimbar, malaikat itu masuk, malaikat rahmat memenuhi masjid. Makanya magampang ladde tauwe matinro tu ko makkatobbai tauwe. Iya. Iyanatu ampai isuro pakkatobbai aja na malampe katobbamu. Usahakangi malampe isempajang ini katobbai. Na iya katobbana Nabitta 7 mi menne kaminang malampe. Iya ko engka pakkatobba pa 7 mi menne, insya Allah de natinro tauwe. Apalagi ko maraji saddana pada saddana Nabitta. Dia menggenggam tongkat, nakatenni massa tongkatna Nabitta nappa natettukeng. Nappa merah matanya ketika Nabi khutbah, merah mukanya karena dia dengan suara yang lantang. Iya. Nappa de nametta paling lama 7 menit. Engka lalo katobbana Nabitta 4 mi menne. Yopi di pakkatobata 40 menne, maccanne-canne lettu Amerika, Inggris, Prancis. Gaga, memma tinrona tau. Ya ayyuhalladzina amanuttaqullah. Gaga. Itu beratnya. Makanya memang disuruh jangan panjangkan, nasaba de nulle tahangi cakkarudduna tauwe karena malaikat itu masuk. Bersap-sap. Ah, iyanatu ampai ko subui, assidakkaki, nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Juma, assidakka tokki, yasengngi Jumat berkah. Engka kapang ko di? Iya, ada kegiatan Jumat berkah ko ya? Engka, Bu? Alhamdulillah. Taba, deto na gratis. Gratis. Wah, masalah tu. Aja kamma tau kasiasi massidakka nappa tau sogi manre. Hati-hati ki. Hati-hati ki. Maka lagi korang Ustaz, engka carana. Laibalui ta 2.000 atau ta 5.000. Sitongenna de nibalu. Tapi laiajai tauwe ikut berpartisipasi Jumat berkah. Iyako 10.000 ellinna nasi kotak e, nangka nasi kotak 5.000-na, atau takkibbuarengngi celengang okoro, makkeda silahkan dibayar seikhlasnya. Nappa iyanaro dina matu talliang sipaket supaya bertambah setiap hari Jumat. Kan begitu? Iyako siratui, nanelli tauwe ta 5.000, berarti siaga? Kan lima, siaga? 500.000 ya? 500.000 talliang sipaket. Kan de nakurang onna iya Juma pammulangnge. Ah, tapi engka tambahan saldo 500.000. Tallianni paket iyaro, natatambaiwi. Tabalu si iyaro, ta 5.000. Tattamba situ Juma pemeng, bisa sampai 10.000 paket hanya 2 tahun. Jadi umat jangan diajak makan sedekah, tapi ajak dia bersedekah supaya dia bisa terlibat untuk Jumat berkah. Aja na gratis. Tau kasiasi mabbere Jumat berkah, tau sogi manre. Awe. Silonjo pottona lettu sikkuna. Mala Jumat berkah. Awe. Tapi tania tau Pinrang tania, ko tau Pinrang de nampa. De. Makanja tau Pinrang. Iyatu tau Pinrang sabbara ladde ko matinro. Iya. Iya, diajak orang masuk surga. Iya, pekko de tabalu, ita tarimani okoro. Silahkan berinfak seikhlasnya. Nalai nasi kotae, malai di 2.000, dan itu nanti dibelikan lagi paket Jumat berkah. Nassabari matu bisa menyeluruh. Gitu. Yo poko tolia mero 100, 100. Ya nacau kurang nih. Bisa saja donaturnya sudah habis, tapi uang yang dikelola terus. Ini luar biasa masjid, dikelola dengan baik, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Iyatu masigi e, Pak Bu, aja nionroi bang massempajang, tapi dijadikan sebagai ikon umat. Saya sempat itu mengatakan, aja naje nirombak, nirombak masigi e. Iya. Apa makko wita masigi oko Sidrap makko to, deka masigi jaji. Pa iya nengka jaji, iruntu si. Iya natasselle panitia, berubah si. Apa iya nade narubai masigi, panitia lai rubah. Iya, weh. Magi wasengngero masigi na de dipatama maneng tau Aceh, insinyur patamai, patamai sarjana agamae, patamai dottoroe, akkibuani kalini oko masigi e, engka tello majjuma na takko mapeddi-peddi lekka na tama makkutana koro dottoroe, bikin kalini. Kemudian bikin koperasi masjid, mabbaluki aja na Alfamart di bawah, angelliki okoro 10.000 misalnya, ta 2.000 sarona, 1.000 tama masigi e, 1.000 ipake mengelola. Jadi orang belanja tapi dia sedekah ke masjid. Kenapa tidak dikelola begitu? Engka tau tidak mampu, ambil itu uang masjid, kemudian bantu, kemudian nanti dibimbing khusus, kemudian dipindahkan lagi. Makkiro. Aja na tuli langgengkan kemiskinan. De nami kurang, tuli tattambami. Coba kalian. Tapi manu memang je tu Pak Ugi e, engka dua alasanna. Aga waka dua alasanna, liang itu tau kasiasi, liang itu tau perri. Iya. Iya ko tau kasiasi, de memang to gaga, de gaga kasi. Melo i manre na de gaga, makuramo kapa ko Pinrang to makkoro di? I, mega. Melo manre na de gaga. Iya, mega. Makuramo, makkeda engka nanre ko ele, de naga nanre ko tangassoi. De to gaga. Berarti de ga tau kasiasi. Iya mi mega tau perri, engka motoro'na memang oto. Ah, iya tu maega. Iya natu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Mabbulawa lo tarima BLT. Tania tau kasiasi itu tau perri mi. Iya, biasanya tau perri peneddinna macipi. Makanja bolana, engka ulawenna, tapi tuli macipi pappeneddinna. Iyanatu nangka bantuan, de na meganna, tuli kurang, apa iya maneng tu silampo. Nappani madareke itu na tau kasiasie. Tapi deka ko Pinrang makkoro di gaga. Aga pabburana iyaro? Suratul Waqiah. Surah Al-Waqiah. Iya nengka tau tuli macipi papeneddinna suro baca Waqiah. Suratul Waqiah. Akkacicemmo, malappa atinna tu. Malappa atinna. Jadi iya tu tania je tu sitonganna dalle, iya di maka je ega dalle tapa, Bu. Tu makkunrai ega pa dalle, na ega pa dalle nakko bolana. Tuli maddareke tomi tu. Iya. Na degaga makkunrai, degaga penne ko bolana yawana 10 elosi. Engkaga? Apa engka metto tu lasanna makkunrai, Pak. Iya tu lasanna makkunrai, namo genna di balancana, namo genna pakkamajana anakna, na degaga di kes nakatenni, de natennang atinna. Iya, itu kekuranganna baineta tu. Mo bainena ustaz e makkotoro. Aja takkeda bainena baja. Makko maneng, iya na makkunrai mo. Matennang memettui nasedding ko engka di nakatennina mo degaga menelli. Namo terpenuhi maneng kebutuhanna pakkamajana anakna balancana sehari-hari, ko degaga di nakatenni, de natennang atinna. Makko aga, Bu? Mappattongeng. Iya tona tu passabareng nasilappo-lappo agaga ko bolana. Penne 10 losi, penne 20 losi, mangarisa penne, noki maneng asenna tapi dega napake, napatamami lamari. Penne aga nanrei? Penne palastik. Reppai penne palastikna natolai hadiah rinso. Makko aga? Cere, oh, monri mala jiji mana cere kristal, mappamula mabiccu gangka maraja, kamana mappamula mabintang-bintang, kamana ko tu. Tapi cere aga napake? Cere pennosing. Sebboi cere'na naballo pasae natempele, padahal ke cere barunna. Waju-waju makkoto, penno lamarie degaga napake. Iya motu daster natoli. Iya tona cakkiking, iya tona bangka, iya tona pura teppang. De tona kwa. Ah, mangaku ni. Bu, iya ko meloki ko masennangi lakkaitta, de nakajili-jili, lima aga-aga tapigau. Nomoro siddi, tonrongi ko manrei, aja talampai. Iya namanre lakkai, iya tudangi okoro sideppena ko de tanre. Idi sajiangengi nanre. Iya, aja tamabela. Apa iya tamabela tu mannawa-nawa sala kada iyo assalamualaikum kamu tu matu nengka. Ke. Nomoro siddi ya. Nomoro dua, iya namelo jokka antarai. Aja talampai. Antarai aleng memanni senyuman terindah. Iya. Apa engka tu yaseng fitnatun nisa. Iya tu petennana makkunraie, iya ko pura ita makkunraie micawa cabberu, wanita cantik, 48 jang, nappa teddeng okko memorinna otak. Makanya ketika istri tersenyum dengan senyuman yang indah, namo dua ngesso dua mpenni lakkaita depa na terpengaruh. Tapi iya ko de ta tersenyum, melo i jokka nasa jokka na di nasa jokka no. Nappai leppa sigeri okko warungnge nateppengka anak dara micawa cabberu aga nasa, macantik iya makkunrai na baineku. Niga salah? Idi. Iya. Dega gunana skincare e. Iya. Kemudian yang ketiga, iya kongkai pole aja namega masalah tapuba. Langsung ditawari makanan atau minuman. Aga wakkibuarengngi? Pura bani makkoro, aga wakkibuarengngi sayang? Kopi, teh. Mage, Bu? Kopi, teh atau air putih? Iya ko makkeda wae putih, na wae putih. Iya ko makkeda kopi, takkibuareng kopi. Iya na pura takkibuareng kopi, tasapu-sapui pali-palinna nappa tabau sara'na makkeda, "Istirahatni jolo, Deng, wakkibuarengngi ma anre." Matennang atinna. Iya. Magi na mega roane ki warkop e nalebbireng tudang daripada ko bolana. Apa iya ko ki warkop e langsung itanai pesan apa, Pak? Iya ko ki bolana, ke boleh, mama pekka. Oh, iya, jadi. Iya. Pangka memang to tu baine na cau-cau wartawangnge. Depa natudang, magi Khadijah na masengareng. 40 taung umuru'na, naipubaine ko Nabitta. Siaga umuru'na Nabitta? 25 tahun. Kallolo campengnga, pubaine janda. Siaga umuru'na? 40 taung umuru'na. Akkaduai mallakkai Khadijah. Lakkai pertamanya melahirkan anak namanya Hindun. Lakkai keduanya juga melahirkan anak namanya Hindun. Cuma anak pammulanna Nabitta maponco sunga. Yang kedua itu yang panjang umurnya dan itu ahli sejarah. Tapi 40 taung umuru'na nipubaine ko Nabitta. Aga naseng Nabitta? Iya ko de naisenga Khadijah, de nagaga makkunrai masengareng. Tania tu lolona makkunrai na masengareng. Namo matoa ko makanja memettui ha passengarenna. Podang memenni. Jadi aja takkada oto baru, namo oto baru ko majai larinna. Iya, namo oto toa, narekko makanja ilarinna, insyaallah. Bettuangenna idi makkunraie, taroki passengareng. Khadijah, ya ko engkai pole lakkainna, engkai pole nabitta, laipaliu nabitta ko poppanna, naisapu-sapu ulunna, nappa isuro istirahat. Jaji okkui poppanna Khadijah istirahat nabitta. Engka tanaiki, Bu. Biasa mo tapaliu-liu lakkainta ko poppatta. Gara apa baineta, apa tolak bawang. Kenapa wanita hendaknya membaringkan suaminya di paha? Dalam ilmu neuroscience, dalam psikologi, ternyata batang otak ini adalah pusat saraf. Makanya orang yang patah lehernya itu tidak mungkin selamat. Dan itu pusat saraf. Makanya itu pattinjue, setiap jeda pasti diambilkan es batu yang dibungkus kain, diletakkan di lehernya supaya cepat sarafnya itu stabil. Makanya tempat yang paling sejuk adalah paha istri, dan batang otak itu ketika sandar di situ, maka itu menterapi dengan cepat. Paham? Nah, hati-hati ki, engka kamma tau paliu i lakkaitta ko poppanna. Hati-hati ki, pakanjaki memang ni servisna. Iya, apalagi aroane makkokkoe 1:7. De nakama lino nasa nabitta ko de na 1:40, ada riwayat yang mengatakan 1:50. Lau bayangkangngi, ciddi iti lai, 50 iti bira. Ko de nijaga iya ciddi e, bahaya ladda. Apa iya na iya ciddi de nijaga iya, iya 50 massarang. Iya natu makkokkoe makkedaka hati-hati ki. Iya tu biasa sandala e nijagai, ulaweng nijagai. De ninnaui tauwe, motoro e, nainnau tauwe motoro e biasa ninnau tauwe, tapi iya makkokkoe namo lakkai tu ninnau tau tauwe. Jagai lakkaita. Engka kamma minnaui. Iya ko iya tu anak dara aja mo tamaselang. De topa matanre siri mo tu. Iya tu janda bahaya ladda. Iya bahaya. Iya. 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 Aja tersinggung ini janda e. Iya tomi makko e. Iya. Apalagi iya tu magala e massiaran langsung. Massulara ponco, mabbaju ponco, na toli kolle-kolle. I, i, i. Tega. Error memang otakna lakkaita. Iya. Iya na de na makanja servisna manrasaki. Iya. Tapakanjaki ni. Makanya wanita idaman anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Insya Allah. Kalau itu mampu dijalankan, aman negara. Iya. Iya. Anggun di ruang tamu, makanja, tapakanjaki paketta, gesit di dapur, denoni cangkirina, denoni pennena, najaji wae pellana. Apa engka to tu makkunrai maka kunru, engka tamunna, toli kiruni baginna lakkaina demo pada pahang. Toli makkuani lakkaina. Awe rasa, ha? Makkunrai kunru. Gitu. Iya. Iya. Aja, iya, pakanjaki, iya nengka tamutta asijaki, aja nai suro pi nappa. Apalagi ko riseme makkeda melo engka tamutta tatanai lakkaita, kenro di posisinna siaga sibawa. Make takkibuareng memenni supaya tidak lama menunggu. Itu salah satu orang yang akan diberikan keberkahan oleh Allah. Tidak berlama-lama memberikan hidangan kepada tamunya. Aja, makai kata tu lima papi ni nasa wae pellata, wae pellata. Demo pa, demo pa napassui. Tuli monro mi ma-HP. Iya na mega solagi te makkokkoe. Iya. Apa, gaje. Iya na je ro wita, Pak, solagi ki idi. Nasaba iya ro HP, de metto nengka natinro. Tette siaga natinro Facebook e. De nengka. Iya na tania idi matinro de gaga. Iya. Aja tadu taturusi aro. Na iya wita makkukua makkunrai sesa, tau sesa. Ina iya nengka na masalahna, tappa ko mana Facebook ipatama. Wah, tappa ibukka makkibua status. Wah, tappa noki aku menyesal. Wah. Wah. Iga. Ternyata katanya kau begitu. Wah. Cintanya sudah tidak seperti yang dulu. Wah. Seandainya ku tahu memang tidak bakalan. Wah. Padahal appani appona. Iga. Iya. Aja, aja. Bahaya tuh. Apa ya Facebook ini tamana tahu, jendela dunia itu dajjal. Semua mata tertuju ke sana dan itu pasti menyesatkan ini. Makanya hati-hati ki. Iya, makkibua status makkoro, tappa engka tu makkome, iya nangka duda ko tu ma tappa engka dinasawang ka dihai. Iya. Tappa makkibua tu sabar sai. Iya. Kunru paga. Iya. Iya. Makko jagai ba, makanjaki. Iya to dikare makkokkoe. Semua masalah dimasukkan. Dega solusinna. Dega. Alaki wajenne assempajangi, wanita itu dekat dengan Allah. Itu kuncinya. Makanya, tapakanjaki. Iya ko meki salama rumah tangga tajaga. Nappa tatambai paddoangeng, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli," ibaca kapitu. De naganggu ite rumah tanggata, de naganggu ite wija-wijatta, de naganggu ite waramparatta. Nabitta makkada, iya mubaca mui akkapitu, Puang Allah Ta'ala jagai akko. Tapala moto? Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Nah, iyaro. Iya ko mejo kalakai, ajamaki, tita memang ni rupanna, apalagi ko magerta-gerta lakkaita. Bacai, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Insya Allah de naterpengaruh. Iya mi ko melo sompa lakkaita, aja lalo tabacang. Pak Tedu de tu nulle monro kamponna tena liwa tellung esso. Nangka rewa. Ah, iya. Tapalani, Bu. Tapi tattaki nasenga lakkaita ko makanja metti pelayanatta. Iya. Iya mi ko urusanna mana mita iurusu naseng ke iyanu mapeddi wettang ko Sumatera, mapeddi doccilinna iyanu ko Jakarta, mapeddi uttuna iyanu ko Juppandang, padahal ke lakkaina jamba-jamba de nisseng. Apa HP ni tuli naurusu. Ega. Ya nangka baine makkoro pa alirangi loto dan apa tola yase tajang. Ega, aga gunanya itu. Ya. Kemudian penutup, saya wasiatkan, jangan pernah tinggalkan empat hal. Yang pertama, jangan tinggalkan salawat, karena ini pasti sampai nasaba Nabitta dan tidak butuh ijazah kalau salawat. Yang kedua, jangan tinggalkan istighfar, karena ini langsung kepada Allah dan mutlak pasti sampai. Kemudian yang ketiga, jangan tinggalkan sedekah untuk keselamatan. Kemudian yang keempat, jangan pernah meninggalkan keridhaan orang tua. Bagi yang sudah meninggal, ambil sama mertua. Kalau mertua sudah tidak ada, minta kepada anak perempuan dan istri kita. Kenapa? Tiga wanita yang istimewa. Yang pertama ibu, karena dia pintu langit semua dibuka. Istri, tiga kali lebih cepat doanya diijabah dibanding seorang suami. Anak perempuan menyebabkan ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Tiga wanita ini hebat. Ketika ibumu tidak ada, maka ambillah dari istrimu. Maka istri itu luar biasa, Pak. Orang hebat, semua pasti bergantung ke situ. Saya tidak pernah terlalu kagum dengan laki-laki, tapi kadang saya mengatakan orang yang ada di sampingnya ini pasti hebat. Sehebat apapun seorang pemimpin, ketika tidak ditopang oleh wanita yang hebat, tidak mungkin. Coba kita lihat pejabat yang lalu. Soeharto kan siapa yang tidak kenal dengan tangan besinya? Tapi bisa juga jatuh ketika Ibu Tien tidak ada. Ya kan? Habibie juga begitu, betapa hebatnya diakui dunia. Tapi ketika Ibu Ainun tidak ada, selesai dia. SBY dua kali jadi presiden, panglima TNI. Tapi kapan dia terombang-ambing di dunia politik, tidak menentu ketika istrinya Ibu Ani tidak ada. Maka wanita hebat itu sebenarnya adalah istri. Karena dia tiga kali lebih cepat doanya mustajabah dibanding kita laki-laki. Makanya cintai, tapappojiwi aleta lokko baineta dengan sepenuh hati. Mabbarakka dalle'ta, masempo dalle, mabbarakka atutungengnge. Dimudahkan semua urusan. Iya, ya ko gaga tacinnai, tasuro baineta millau doang. Iya ko de nitarima, tasuro millau doang. Suro tambai paddoangenna. Iya ko de mopa, baineta sisa tatambai. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.